Назмудинович, чаз квез хвашгелди лугьуз кӀанзава. Куь чӀехи гьукуматра, Москвада, Эритреяда, Индистанда жуван ватандиз цӀийи йисуз эвелни-эвел чаз квез, куь хизандиз, куь вири багърийриз, куь вири дустариз, куьне кьиле тухузвай векилвал чи гьукуматдин, маса гьукуматда, куь чӀехи коллективдиз цӀийи йис, алукьнавай цӀийи йис мубарак ийиз кӀанзава. Чаз квез чандин сагъвал, эвелни-эвел, кӀвалера шадвал, мублагьвилер, аваданлувилер хьана кӀанзава квез, куьне гьуьрметзавай вири куь багърийриз, ярар-дустариз. Чна квел дамахзавайди я, Азим Алаудинович. Чаз чи районда а дережадиз акъатнавай, маса гьукуматда посол авунвай чи лезги халкьдикай куь сад лагьай инсан я, маршалдин, генералдин чинда авай, гьахьтин къуллугъдал чна дамахзава. Чи ватанда, чи вацӀарин, чи кӀамарин яд хъвана, чи ватанда акъатна гьа дережадиз, и чи школаяр куьтягьна, Кьасумхуьруьн школа куьтягьна, векьерал хьана, Кьасумхуьрел яшамиш хьана. Чи университет куьтягьна, Москвадин дипломатический академияр, гьабур куьтягьна, и дережайрив акъатун им чи кьилин винизвал я, чи халкьдин кьилин винизвал я. Квез килигна акьалтзавай несилни чешне къачуда, кӀелда, дуьз тербия къачуда. Гьавиляй чаз квез мад сеферда еке-еке чухсагъул лугьуз кӀанзава квез, куь регьметлу диде-бубадиз квез ихьтин тербия ганвай, куь мукьва-кьилийриз куь куьруь кутунвай, куь ярар-дустариз. Чна чи дамах, чна чи гьуьрмет къалуриз кӀанзава квез, Азим Алаудинович. Гьана иниз хтунни гъвечӀи месэла туш. Чаз эвелни-эвел чи мярекат ихьтин давам жедалди, Азим Алаудинович, чаз ихтияр це квез чи халкьдин гьуьрмет яз лайихлу чи агьали удостоверение ва медаль гуда. Чухсагъул, чухсагъул, валлагь. Им заз кӀанзава. Сами чӀехи медаль. Аваз абур гзаф аватӀани? Почётный гражданин. Ихтияр авани квез? Конечно. Валлагь, чухсагъул, чан сагърай, чан сагърай, вири стхайри. Ахпа, Азим дах, чун ахпа ихтилатар хъийида. Им чна яваш-яваш алахънава чи сеняткарвал арадал хкиз. Куь гьина аваз хьайитӀани, ибур чи тапракар я, чи пешекар я, ийизва чна чи багьа инсанрал агакьарзава. Чухсагъул, чан сагърай, чи гъилин кӀвалах я. Чи халкьдин. Им квез «Ватанда, гъурбатда», «Етим Эминан шиирар», СтӀал Сулейманан шиирар чи пешекарри кӀелиз хъсандиз. Ихьтин макьамралди тухузвай ихьтин авазар. СтӀал Сулейманан, Етим Эмин. Валлагь, гьана аватӀани хьизди, вири 17 пуд жез кӀвалах ама. Им Алкьвадар са финикай акъуднавай кина я. Има чи районди шаз 90 йис хьанвай, гьадаз талукь яз ихьтин гъвечӀи ихьтин буклет я. Им райондикай ктаб. Чухсагъул, Нариман, чан сагърай. Ахпа, куь гьина аватӀани, Эритрея ятӀани, куь сагъ-саламат хьуй. Имани чи устӀаррин ам я, хъенчӀин къапар чаз яваш-яваш Испикский ам? Испикский ам. Ихьтин мубарак, чухсагъул, чан сагърай, Нариман. Валлагь, чухсагъул, чан сагърай. Заз хьизди. Да, на самом деле. Ацукьна, Азим Азимович. Алатай йисуз куь 60 йис хьанва. Ам чи юбилейдин 90 йисахъ галаз, ам туштӀани, гьикӀ ятӀани куь юбилейни я. Чухсагъул. Вири чи агьалийрин патай, депутатрин патай квез мад сеферда мубарак хьуй. Чухсагъул, Нариман. Куь хьтин чна дамахзавай генералар, посолар, чи гьукуматдин векилар масанра ава, гьабур артух хьурай, квелай чешне къачудайбур гзаф хьуй. Азербайжан, Таджикистан, Эритрея, ини чӀехивал авун, Владимир Владимирович Путинахъ галаз алакъада хьун, чи гьукуматди эцигнавай месэлаяр кьилиз акъудун, има чӀехи бахтни я, жавабдарвални я. Квез гьуьрметзавайдини вирибуруз чаз чизва, Азим дах, чи халкьдини квез гьуьрметзавайди. Квез и кӀвалахни чизвайди. Чухсагъул. Ваз, ви хизан, ви аялар, вири, чна ви полностью команда, алай тир, инал гада, инал алачир гада, виридаз сад лагьайди алукьнавай цӀийи йис мубарак хьурай. Фейи йис гзаф пис тир, болезнияр, туда, кечмиш хьайибур гзаф, къуй хьизди гьа йис абур амукьрай. Заз чизвайди я, гьар сеферда хтайла, хтаначтӀа, зун гьамиша сайтдиз килигзавайди я, валлагь. Зун шад жезвайди я, ина ийизвай куьне, вун галаз и куь командада ийизвай кӀвалахар, среда, паркар, спортивный площадкаяр, гьар юкъуз хьайивал что-то открываете вы. То пожарную часть, то спортивную площадку. Масабур, ибур хьизди, на самом деле, вичин район, вичин халкь кӀан тийидай касдивай жедай туш. Вун ина акъатнавайди я, вун и райондин итим я, ви командани гьа ина я, гьавиляй хьизди куьне ийизвай кӀвалахарни вири язва халкьдиз кӀандай кӀвалахар. И я могу чуть-чуть урусда лугьузва, от тех людей, которые далеко от района, сказать вам огромное спасибо. Это огромное, огромное спасибо. Вучиз лагьайтӀа хьизди, атайла вад ина совхоз башламишна гьана, иниз къведайла рекьери, тротуарриз килигайла, сердце радуется. Это правда. Гьавиляй хьизди, чухсагъул куьне гьа кӀвалахра, мадни халкьдин арада квез авторитет ава. Нариман, вун кьуртӀа, о тебе знает вся республика, все говорят только хороший, хороший, хороший мэр, хороший руководитель. Къуй хьизди куьне гъиле кьунвай кӀвалахар вири кьилиз акъатра. Чун гьина аваз хьайитӀани чун районда я. Чавай жедай бицӀи кӀвалах чна гьамиша хьизди жедайвал куьмек ийида. Гьамиша чун куь кӀвалах галайди. Гьина хьайитӀани, Африкада хьайитӀа, пака Европа, муькуь юкъуз хьиз Азияда, гьина ятӀани хьизди бине ина я. Са адет хкана гьа инал, ви жуван гьам гьа адет я, вучда. Гьавиляй квез виридаз чухсагъул. Зун гзаф хьиз шад я хьизди инал зи кӀвалах, зи кӀеви дуст Низами Ниязович ава. Заз, например, заз лап лагьайла хьизди, дах хьиз лугьуз, бицӀи жувалай хьиз чизвайди Ягъибег дяде. Ягъибег дяде, бубаяр чида заз. Амай гадаяр вири хьизди, зун гзаф хьизди шад я гьабур вири ви кӀвалах галаз ва санал ийизвай кӀвалахар санал. Чухсагъул, чан сагърай. Чухсагъул, Азим Алаудинович. Ну, Низами Ниязович райондиз регьбервал ганвайди гзаф йисара, исятда Общественный палатадин векил язва, Дагъустандин Общественный палатадин. Гьелбетда, гьар са руководительди вичивай жезвай вири хъсан кӀвалахар авунвайди район патал. Чун шад я исятда, вири руководителар алатай девирдин сагъ-саламат язва, сагъ-саламат яз амукьрай, яргъал тир уьмуьрар гурай. Чи арада гьуьрмет-хатур ава, Азим Алаудинович, чна санал, гьич тахьайтӀа вацра, кьве вацра санал ацукьна дерди-балайрихъ яб гузва. Гьабур чӀехибур яз, яшдиз уьмуьр акунвай инсанар яз, чаз чи вилик эцигзава меслятар, чавай жезвай кӀвалахар ийиз алахънава чун. Тежезвайбур несигьатар кьабулзава, меслятар кьабулзава. Яни санал къуьн-къуьневаз абуру куьмек заз зурба я. Гьам Имам Замудинович, Низами Ниязович, Эфенди Пашаевич, Заидин Шайдаевич, Руди Бакарович, Алимет Румеевич, Мусаев Гаджибалаевич, ибур вири са команда яз, са гьуьрмет аваз чна кӀвалахзава. Ана куь къвалав гайиди Низами Ниязовича, Азим Алаудиновича чин тийизвай инсанриз маскаралаз чир тахьун мумкин я. Стха я Азим Алаудиновича, заместитель язва Федеральной налоговой службы республики, республикадин заместитель язва. Гзаф вахтара кӀвалахнавайди я. Хъсан тербиячи я, хъсан пешекар язва, чун шад я квехъ ихьтин багълияр хьун, мукьвабур хьун. И Лацудинович квез чизва, Саид Гьусейнович квез чизва, Ягъибег Рамазанович Общественной палатадин заместитель я, ам Ахмед Адилович я, чи информационное агентство Римзакир, Тельман, ибур чи руководителар я, гъвечӀи. Гила ихтияр аватӀа, Низами Ниязович, куь дуст я, куьнени са мубарак хьуна хъсан тир пис. Чухсагъул, Нурман Шамсудинович. Дуьз лагьана, чи районда ихьтин инсанар акъатун, Азим Алаудинович, не только гьада дамахвал. За чиз ам чи халкьдин виридан, Дагъустандин, чи гьукуматдин дамахвал. Азим Алаудиновича къе ихьтин дуьз пример къалурзава чи жегьилриз акьалтзава. Килигзава, гьадаз гьихьтин гьуьрмет аватӀа. То есть автоматом алахъзава хъсан кӀелиз, спортдал заниматься жез, вичин здоровье укреплять ийиз, и маса-маса. Да лагьана ина ихьтин чӀехи кӀвалахар ава, скрытый кӀвалахар авазва. Только гьам инал хтана, вот инал телевидениеда выступать хьана. Чи жегьилриз аквазва, интеллигенциядиз аквазва, кьуьзуьбуруз аквазва, дишегьлийриз аквазва, алахъзава чпин балаярни гьакӀа вердишарзава. Идахъ лап чӀехи, лап чӀехи фикир авай кӀвалах. АкӀ, Азим Алаудинович, за чиз и ваз къе гана награда, и райондин гила виридалай чӀехи награда гьам я кьван. Заз чиз ваз мубарак хьурай. Чухсагъул, чан сагърай. Ва хъсан здоровье хьурай, агалкьунар хьурай. Самое главное, и районда, райондиз хквез кӀанз гьамиша фикирдик кваз амукьрай, вучиз лагьайтӀа гьадалди на гьамиша и районда жегьилар ама, и халкьар напряжениеда кьада, вучиз лагьайтӀа яркий пример я къенин это чи встреча. Эгер зун гила, Нариман Шамсудинович, лугьуз кӀанзава, Азим Алаудиновича лагьана хьи, зун ретритдизни фейиди я ман, зунни чи генерал Эминов Тагир Хаирович, чун фена, чаз гьанани акурди я. Гьада ийизвай гьуьрметал. Не только чи и районда, республикада, Россияда, гьанани акуна чаз. Чун фейила, за вун алаз ахъайна ман и йикъара. Гьам как главный посол тир, гьа посольствояр ацӀанва хьи гьукуматда. Лап ресторан хьайитӀа, ресторан. Тахьайбур, агакь тавурбур кӀвалериз. Вирида просто не подхалим, а рикӀяй рикӀиз гьуьрмет ийизвай. Гьада гьанани къалурзава чи лезгийрин адетар, тӀуьнар, гьикӀ тухвана кӀанда, гъвечӀи чӀехиди чир хьун. То есть зун лап шад кас хтана. Ва Тагир Хаировича заз гила тапариз тадач, пока гьада гьамни килигдайди, адаз, телевидениедиз. ГьакӀ я, заз лугьуз кӀанзава, ам къе чна тарифдай чкадал алай туш ман. Чаз вирида чизва, ам гьукуматдин итим я. Гьадаз гьукуматди генерал армии ганва. Гьукуматди назначен самый гьахьтин ответственный кӀвалах ман. За хабар кьурла, и процедура назначения посла, это самая тяжелейшая процедура физвай. Практически, ну, гьикьван лугьузва, са 50, около 100 согласований. Министрар назначить Россиядин, маса къуллугърал председатель правительства эцигиз хьайитӀани, шарт авуна эцигна тазва по предложению. Гила са тӀимил кьван дегиш хьанватӀани. Ну, ибурун хьтин, ибур лап гьукуматдин доверенный инсанар я, гьи гьукуматда аватӀани. ГьакӀ я, зун къе шад я, къенин йикъал куьне эверна, им гила заз чиз традицияни жеда. Гьина аваз хьайитӀани, гила гьана экъечӀдай вахтни хьанва. Вучиз лагьайтӀа ам са тӀимил кьван гзаф чими чкаяр, ну. Ахпа и чи хуьрни гила са тӀимил кьван кьакьан чка я, чи хуьрелай 1500 метров уже. 2300 там. Да. Это горная страна. Берег Красного моря. Прекрасные места. ГьакӀ я, зун гила гьикӀ лугьун, за квез, им за просто чир хьун патакай гьакӀан са гъвечӀи хьтин ихтилат я. Чаз кӀанзавайди эвелни-эвел сагъвал я. И, пользуясь, урусариз акур формада, пользуясь случаем, заз и алукьнавай цӀийи йисни квез виридаз мубарак ийиз кӀанзава. Инал алачирбурузни, чи ветеранриз, чи мукьва-кьилийриз, ярар-дустариз, районэгьлийриз, вири гъвечӀи-чӀехидаз, виридаз и йис хьурай, я Аллагь, виридалай хъсан йис, шад йис. И коронавирусарни квахьна, и чи кӀуфалай абурни алатна, вуч печатар яна, пекерни алатна хьиз. Чи и авай дуьз, чна икьван гьа са йис, йисни зуран вилик чна чун гьикӀ тухузвайтӀа, я исятда кьейи хайи чкадиз физ жезвач, я атӀана алай са яр-дустанихъ галаз ацукьиз жезвач. Шадвал амач. ГьакӀ я, гьабур вири и йисуз хтурай, я Аллагь. Ислягьвал хьурай вирибурун кӀвалера, хъсан здоровье хьурай, виридаз мад сеферда и йис мубарак ийиз кӀанзава. Чухсагъул. Нариман Шамсудинович, что, гьикӀ лугьуда, урусариз акур, в твоём лице за всех наших. Спасибо. Районэгьлийриз. Чухсагъул, гьуьрмет гуна, Низами, чухсагъул. Гила чи общественной палатадин заместитель Ягья Рамазанович, Азим Алаудинович чи лезгийрикай хкатнавай кьегьал хварикай са хва я. Заз гьадан михьиз атӀа школалай башламишна чизвай. Заз рагьметлу Алаудин халу чизвай, зи бубадин дуст тир, хванахаяр тир. Заз абурун вири стхаяр чизвайди я, диде чизвайди я. Рагьметди абуруз рагьмет гурай. Азим дахада Изберда кӀвалахдай вахтунда кьулухъди гьадалай виликни кваз за и школани абур кьазвач. Ам чи дамах я. Дугъриданни, куьне инал къейд авуна. Багъишламиша, гьа Изберда кӀвалахдайла, Даргийрин шегьерда депутат Народного собрания республики хьана. Им зурба кӀвалах. Язва, язва. Секретарь авай тир, Азизов авай тир, адан любимчик тир. Заз Азим дахди акуна къе пара шад я. За гьамиша адаз хабарарни кьазвайди я, Нариман Шамсудинович, куь сивезар авайди я, арабир зи патан саламар лагьана, лугьузвайди лугьузва. Заз сифтени-сифте лагьайвал, квехъ сагъвал хьана кӀанда, стха. Куь Аллагьди бахтлу авурай, куь гележег генани хъсан хьурай, куь гьадалай виниз чӀехи дережайрив кӀушрихъ агакьрай, я Аллагь. Куьн хтана кун къе ча вирида дамахзавайди я. Аллагьди хуьрай квез, сагъвал гурай квез. Инал Низам Низамовични кӀвалах амуна, тестикьар хъувунва. И карди куь гьа дережайриз акъатуни куьне неинки куь хизан патал, чи гьукумат патал, исятда акьалтзавай, кӀелзавай аялар патал им бегьем себеб авай кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа квелай чешне къачуда. Чи хуьр, хуьруьн школа куьтягьна. А дережайриз акъатнаватӀа, кандидатвилин дережа хвенатӀа, са шумуд гьукуматда посолвал авунватӀа, Путинахъ галаз гуьруьшмиш жезватӀа. Гьабуру диде-бубайри лугьуда, бес, чан хва, ихьтин кас хьайиди чи хьанвайди, ихьтин кас авайди чаз, идалай чешне къачу. ГьакӀ ина куь тӀебиат, куь буй, куь чирвал, има пайдах жезва чи жегьилриз, акьалтзавай несилриз. Сагърай куьн, квез мадни чӀехи агалкьунар хьуй. Квез неинки чи райондин агьалийри, гьакӀ михьиз Дагъустанвийрини чӀехи гьуьрмет авайди, квез дустар авайди. Куьн Аллагьди хуьрай. Азим Алаудинович, квез хвашкалди. Чаз чизва, куь ватандихъай гзаф лап яргъа гьукуматда яшамиш жезва. ГьикӀ квевай хуьрериз мукьвал-мукьвал хквез жезва, гьихьтин четинвилер квез авазва? Гзаф вил жезвани куь ватандихъ? Сад лагьайди, заз кӀанзава зи ватанэгьлияр, зи хуьруьнбур, зи райондинбуруз виридаз алукьнавай цӀийи йис мубарак ийиз. Кьвед лагьайди, куьне лагьай суалдиз жаваб гана кӀан патал хьиз лагьана кӀанзава, йиса садра авазва заз отпуск. Отпуск хьайила хьиз хтазва Москвада. Москвада зи хизанар ава, юлдаш, зи кьве свас, гададин кьве гада. Ахпа обязательно сад-кьве гьафте Аллагьди гайитӀа зун хквезвайди Дагъустандиз, хотя бы са пуд-кьуд югъ ийизва Кьасумхуьрел, потому что Кьасумхуьрел зи диде-буба кечмишна хьанва, ина кучуднава, ина сурар ава, Кьасумхуьрел зи пуд стха кучуднава, гьавиляй инизни хтав тавун жедач. Вуч хтайвайди зун обязательно стараюсь пойти в школу родную, за кӀелнава. Обязательно фида зун райондиз, Нариман патав, маса ярар-дустар патав. Дуьз лугьузва, за исятда последний ругуд-ирид лагьай йис уже хьанва, за кӀвалахзава Африкада. Африкада ам самый жегьил уьлкве я, Эритрея тӀвар, государство Эритрея. Амма 32 йисалай вилик хьизди отделяться хьана Эфиопиядикай, гила хьанвай жегьил уьлкве я, гзаф гуьрчег уьлкве я. 1200 километр авазва гьуьлуьн берег Красного моря. Резкие перепады температуры. Столица авазва цава 2300 метр. А портовый шегьерар гьа гьуьлуьн къерехъ гала. Ну, коллективни, бицӀи коллектив я посолдин, где-то са 20-25 кас авазва кӀвалахиз, дипломатарни ава, технический работникарни. Ну, гьукуматди чи вилик эцигнавай вопросар чна кьилиз акъудзава, чи отношенияр и уьлкведихъ галаз гзаф хъсан я. Могу сказать, что цели, поставленные передо мной, я практически выполнил. Эритреяда, муькуь Африкадин гьукуматра алай вахтунда гьихьтин женг чӀугвазва и коронавирусдин себеб яз? Валлагь, Эритреяда ани абуру хьизди, гьа коронавирус акъатайла хьизди, буквально полностью всю страну, на территории ввели карантин. Закрыли школы, садики, транспорт, аэропорты, морские порты, вири. Гьавиляй хьизди зун хкведайвайди я, почти йисалай гзаф уже коронавирус аваз, Эритреяда са касни кьенвачир, са касни. На всю страну авайди зун хкведай арада хьиз 57 кас тир начагъбур. Гьавиляй хьиз абуру тухуз чпи дестен, но у них там аманва чеб ихьтин девлет чӀехи государство туш, как мне министр говорит. Гьавиляй они за счёт жёстких мер. Куьне гаф гайи тир чи Кьасумхуьруьн сад лагьай школадиз, кьве аялдиз куь патай стипендия гуда хъсан кӀелзавай. За гайи гаф кьилиз акъудна. Инлай чун санал встреча хьайидалай кьулухъ зун фена школадиз. Гьана хьана встреча директордихъ галаз, завучдихъ галаз, чна кьве кас абуру хкяна, Шазни целый йисан къене кьве касдиз за стипендия гузва, цӀини кьве касдиз стипендия гузва. За чиз хьизди, зак ам кумай кьван, за гуда, вучиз лагьайтӀа аялриз ам чӀехи пул туш, аялриз вот это желание учиться, желание получить эту стипендию, это большего стоит, чем сами эти деньги. Чухсагъул, чан сагърай.